Polele, mpeve ya mananga me kuzola beto. E mpeve ya mananga yina ni kidimbu ya beto yina ya kingunza. Nous allons parler des égrégores ce soir. Égrégore. C'est quoi un égrégore ? Un égrégore, c'est quelque chose rempli des énergies. Égrégore ya kele kwandi kima yina ba me kufulusa yawu na ba énergies. Ya lenda vanda kima ni kima. Ya lenda vanda kima ya. Kima ni kima yina ba me kufulusa na ba énergies samu ya kusala bampandu. Ingeta. Beto ke vandaka na bamikawa, ba ke kucharger ke yawu na ba énergies samu ya kusala lulendo, samu ya kusala bampandu. Ça peut être pris comme un égrégore. Bankoko ya beto na l'heure ya ntama, ba me kuvanda na babiteki. Les ancêtres à l'époque, ils avaient des statuettes. Ce que les Blancs sont venus dire que c'était la sorcellerie. Ces statuettes-là étaient chargées des énergies. E ni ba énergies yina vandi kusalaka bampandu. Il y avait des statuettes qui attrapaient les voleurs et tous ceux qui faisaient le mal. Kiteki yina, si nge me sala ya nge mambu ya yimbi, nge me kwenda na mantwala ya yandi, zaba ti ya ke kanga nge. Si nge ke muyibi, ya ke landa nge. Mais ya vandiki kwandi bayinti ba kusculpter ke. C'était des bois, ils ont sculpté, ils ont donné des formes. Mais ces objets-là étaient puissants. Ils étaient puissants parce qu'ils étaient chargés d'énergie. Quand un objet est chargé d'énergie, ça devient un égrégore. Ça veut dire, ya me kuma kima yina beto lenda kwenda lomba na yandi, samu yandi kusalila beto bampandu. Kubamane. Kasi na ba religion nyonso, je ne vais pas parler en termes de religion, mais je veux dire dans toutes les formes de pratiques spirituelles, il y a des égrégores. Na kati ya christianisme kele na ba égrégores, na kati ya bouddhisme kele na ba égrégores, na kati ya islam kele na ba égrégores, na kati ya ba forme nyonso yina ba ke sala spiritualité, ya kele na ba égrégores ya yawu. E égrégore ya ba christianistes, ya kele ve égrégore mosi na beto bangunza. Wamane? Yeah. Suivez-moi bien. Si vous comprenez pas, vous posez des questions. Beno me tala photo yayi. Photo yayi lenda kuma égrégore. Ça veut dire, beto na beno lenda fulusa yawu na ba énergies, samu ya kusalila beto bampandu. Bomane. Na ba sanctuaire ya beto, beto ke vandaka na ba photo ya babiba. Mais faut pas ya kuvandilaka beto kaka ba photo ya mpamba. Babima yina ke vandaka na ba sanctuaire ya beto, ya fwana vanda na lulendo. Tous les objets que nous plaçons dans nos sanctuaires doit être chargée d'énergie telle que on peut aller vers et obtenir des solutions. Tuvamane? Ya ke vandaka ve kaka ba décoration beto ke salaka na ba sanctuaire ya beto na kutulaka ba photo ya balongo. Ba photo yina fwana kufuluka na ba énergie, samu ya kusala beto bampangi. Ntangu beto ke bingula yayi na matani, ba me kusala lulendo. Tuvamane? Ngeta. Je suis en train d'essayer de vous expliquer c'est quoi un égrégore. L'égrégore, c'est tout objet chargé d'énergie en vue d'apporter des réponses. Mais ba énergie yina ke kukatukaka wapi kisika? Si kana beto kele ba chrétiens, à chaque fois que beto ke kuvukana na kunata bisambu ya beto na nkumbu ya Yesu, Yesu yina ke na kukuma égrégore. Parce que ba bisambu ya beto ke na kupesa yandi ngolo. Bamane? Ngeta. Ni yina ba ke kutubaka na beno ti Jésus ke kwandi égrégore. Jésus ke na lulendo na ngolo samu ti babantu ke kupesaka yandi ngolo yina. Si babantu bika kusambila na nkumbu ya Yesu, yandi ke kuvanda diaka ata kima mosi ve. Tuvamane? Ngeta. Nous, nous sommes des Mbuza. Quel est alors notre égrégore en tant que Ngunza? Quel est ce réservoir d'énergie yina ke kusadilaka beto lulendo? Quel est ce réservoir d'énergie yina beto ke kubingula, e ya ke kusadila beto lulendo? Kiuvu na kati na beno. Si égrégore ya ba chrétiens ya kele ni Jésus, ya beto na beno bangunza ya kele inki? Nani lenda ngeta mama? Tufokele nkumbu a Nzambi a Mpungu Ntukanu. Ngeta. Ya beto bandombe tuka bangunza, ya kele ni Mwanda Nkoyo. Tshidi beto beto zabila. Matondo. Mwanda Kongo. Qui encore veut donner une réponse avant que je puisse donner la réponse? Ngeta. Ya beto bandombe ya kele Vita Kimpa, Mfumu Matsoua, Mfumu Kimbangu, beto. Matondo. Si égrégore ya ba chrétiens kele ni Jésus, égrégore ya beto bangunza kele inki? Samu ti ngeta. Si égrégore ya ba chrétiens vanda Yesu, ya bangunza ya beto ke vanda Mfumu Wamba. Matondo. Rappelez-vous, je vous ai dit qu'un égrégore, c'est pas une personne. Déjà, ya ke ve muntu, ya kele kima yina ba me kufulusa yawu na ba énergie. Ni babantu ke kufulusaka égrégore na énergie. Mwanda Kongo est déjà la toute-puissance. Mwanda Kongo n'est pas un égrégore. Mwanda Kongo, c'est le régent. Kele Yina ke na kutwadisa kimpeve ya Kongo. Ni beto na beno ve ke pesaka ngolo na Mwanda Kongo. Katu. Mais yina beto ke bokila égrégore, ya fwana vanda ni beto na beno ke fulusa yawu na ba énergie. Voilà. Tubamane? Ngeta. Ngeta. Ba beto bandombe, égrégore ya beto, ce sont nos biba. Ce sont nos biba. Mais chacun a ses biba. Or, nous, en tant que Mbunza, nous avons un égrégore commun. Les biba aussi peuvent être des égrégores. Mais l'égrégore commun ya bisi Kongo. Mpika ni Mwinda Kongo, ni muna mwenina mpeve ikuluvungaka. Mpika yena nzungu ya nkaka, kansi mpika ya ngudi ni yandi kibeni Mampungu. Mpika ni kimpu kia Mampungu. Yenina nzungu ya kimpeve, kimazayu, kimayala. Mpika ka yenina mu kilumbu kimosi ko. Mpika ka ikangamaka ko. Mpika ni muningu wa Mampungu Tukanu, ukondolo nsuka. Uzakamanga mu Mbanza Kongo. Bia nkama kulu biena mu luvungulu lwa mpika. Mpika izakamanga lumbu, batele lumbu ye ntangu ka imani. Kilumbu ya mpika ya kele kilumbu ya ngudi na Mbanza Kongo, n'est-ce pas? Ya kele kilumbu yina Nzambi kuvovaka na dikanda ya Kongo. Ya kele kilumbu yina Nzambi kupesaka beto bamisiku. Ya kele kilumbu yina Nzambi kutalisaka beto mukanda ya nzila yina beto ke landila. En tant que beto kele bandombe, en tant que beto kele bangunza, en tant que beto kele bisi Kongo. Tubamane? E kilumbu ya mpika, tuka kilumbu yina, kilumbu ya mpika kukumaka kilumbu ya sacré. Samu na dikanda ya ndombe. Alors, kilumbu ya mpika kele sacré, samu dikanda ya ndombe ke kuzitisaka ya. Ya kele sacré samu ti bangunza nyonso, bena Kongo yina ke ya kubakuswa, ke kufilisaka bisambu. Le jour de Mpika est sacré parce que c'est un jour qui est respecté à cause de l'alliance entre les Bena Kongo et Nzambi a Mpungu qui a eu lieu ce jour-là. C'est le jour où Nzambi a Mpungu a parlé à nouveau aux Bena Kongo. C'est le jour où Nzambi a Mpungu a donné la feuille de route aux Bena Kongo. Et les ancêtres qui étaient avertis, qui étaient sages, ont décrété que ce jour-là devait être un jour sacré. Mais pour être un jour sacré, il y avait des choses à observer. C'est-à-dire, kilumbu ya mpika, bankoko kubwisaka bamisiku yina me kutadila kilumbu yayi ya mpika ya. Samu ya kuvanda kilumbu ya ngolo. Pour que ya bika kuvanda mutindu babilumbu nyonso. Bakoko kutulaka misiku ya kilumbu ya mpika. E yina mwisi Kongo nyonso devait respecter ça. Kilumbu ya mpika kele kilumbu ya bisambu. Kilumbu ya mpika kele kilumbu ya bisambu. E babisambu nyonso yina ke kunangukaka, ni yawu ke kupesaka ngolo na lulendo na kilumbu yayi ya mpika. Ntangu tutangaka mpika Kongo wa lulendo, mpika Kongo ya bimangu e. Kongo ya lulendo, mpika Kongo ya bimangu e. E mpika Kongo ya lulendo, mpika Kongo ya bimangu e. Mpika Kongo ya lulendo, mpika Kongo ya bimangu e. Mais comment un jour peut être ya lulendo na bimangu? Différent des autres jours. Si ce jour n'est pas chargé de certaines énergies particulières. Kilumbu ya mpika, pour que ya vanda na, yenge keno tata, ya vanda na lulendo, na bimangu, ça veut dire ya ke na ba énergies kaka ya yau mosi. Si le jour de Mpika est chargé d'énergie particulière à cause de bisambu za bena Kongo, à cause de misiku mi ta zitisa bena Kongo la kiki ya Mpika, ça veut dire que le jour de Mpika est un égrégore. Ingeta. Parce que ce jour est capable mu sala mpandu. Ingeta, ni bobo. Vous comprenez ça? Ingeta. Ça veut dire que le jour de Mpika est un égrégore. Ingeta. C'est pour ça qu'on vous dit toujours que le Mpika, c'est pas seulement un jour comme ça. Et qu'on doit le respecter. Maintenant, je vais vous dire, l'égrégore ya bisi Kongo, ba wuri mana bakula, c'est-à-dire bangunza, c'est le Mpika. Ça veut dire, si dans ta vie tu respectes pas le Mpika, kusambilaka ko, bika kwa. Parce que Mpika faut ta zitisa yo ngatu ya ba na lulendo, ya ba na ngolo. Eka. Ngatu mpe ta sa bénéficier énergie zozo zi katukarshila. Mais on peut venir prier le jeudi. On peut venir prier aussi le lundi. Pourquoi on vient le Mpika? Pourquoi? Parce que c'est une journée chargée d'énergie particulière. Mais ces énergies particulières-là, c'est vous et nous qui allons faire qu'elles continuent à être vibratoires. Tant que beto ke zitisa Mpika, Mpika ke vanda ya lulendo. Mpika ke vanda ya bimangu. Ya kele kilumbu ya ngudi. Kilumbu yina Nzambi kupesaka na dikanda ya ndombi mukanda ya nzila ya yandi. Mukanda ya nzila yina ni makuku matatu yina beto ke na kwe nzonza. Yina me kutadila kimpeve, kimazayu, kimayala. Si dikanda ya ndombi me kuzitisa makuku yayi, beto ke vanda ya kusikama. E mukanda ya nzila yina Nzambi me kupesa beto yawu kilumbu ya Mpika. Kilumbu ya Mpika. Muntu yina ke na kuzitisa kilumbu ya Mpika ve, mwisi Kongo yina ke na kuzitisa kilumbu ya Mpika ve, ke na kuzitisa balongo ve, ke na kuzitisa Nzambi ve. Ngeta. Ngeta, ngeta, ngeta. Quand vous restez chez vous, le Mpika, à ne rien faire, vous ne savez pas ce que vous perdez. Vous ne savez pas ce que vous perdez. Moi, le mpika, je fuis le travail. Mu ke kwenda sala ve. Je vais pas travailler le mpika. Parce que j'ai pas envie de rater ça. Parce que aussi, je sais que ma présence na mbongi, na babisambu yina mu ke nanguna, ya ke kutula diaka ba énergie ya ngolo na kati na mpika yina. Mais si nous tous, on considère ça comme ça, un bon matin, ça va devenir férié. Mais nous-mêmes, déjà, on ne respecte même pas le jour en question. Wa façon ba ke pesa beto yawu ke ya kumina beto journée sacrée yina bantu nyonso me zaba. Parce que jusque-là, il y a que nous les Ngunza qui savons que le mpika est sacré. L'État ne sait pas ça. L'État ne sait pas ça. Mais l'État a sacré le jour de dimanche. Parce que les chrétiens, ils respectent le dimanche. Il n'y a pas un chrétien qui reste chez lui le dimanche. Même s'il n'a pas prié toute la semaine, dimanche matin, il va repasser sa chemise, il va aller à l'église. Mais regardez le nombre que nous sommes aujourd'hui. Les gens sont chez eux. Je sais pas qu'est-ce que vous faites à la maison un jour de mpika. Un jour de mpika, vous êtes à la maison. Le mpika, c'est notre égrégore. C'est-à-dire, si on a envie de bénéficier de quelque chose, l'égrégore, c'est le mpika. Kubamane. Ngeta. Question. Pas de question. Ngeta. Bon, na bakimbangi, une fois, ya me durer ya mwa ba années paquet, kani mboka na ba mfuma teke mfumu mbongi. Ya ke na mfumu mbongi mosi me demander beto, nge ba mouvement na bampika na mbongi nge kwa, comment ça se passe, ça ba ke kwiza. Mais oui, ba ke quand même, ba ke kwiza, mais pas plus que ba dimanche, puisqu'à l'époque, ça ba dimanche. Pas plus que ba dimanche, hein, mingi mingi ba dimanche ke bampika. Ba me nzonzi nge même moment ba ke kwiza mwa ndambu, hein. Na muna ndele peut-être ka zole ou tatu ke kwiza. Le reste, dimanche, parce que fulusu mbongi neti na film. Donc, beto ba culte, beto bampika, en tout cas. Ya me kumaka culte journée ya mu mosi kaka na nkumama na mu mosi, parce que ba ke kwizaka, ba yingi na bisalu, ba yingi na ba commerce, ba ntala ke, ah, mais projet mara mu kanga commerce ya munu. Vraiment, il y a un problème. E beto zola kwesa diaka na kuzonza ke kima ya nge samu muntu aka ku respecter yawu, faut nge mosi nge respecter yawu. Mpika, mercredi, ya ke journée ya beto. Nzambi me zaba pourquoi ni kilumbu yina yandi décider ke kuzonza na dikanda ya ndombe na ntoto ya Kongo yayi. Il sait pourquoi ni kilumbu yina yandi solaka na kusala kinkwezi ya mona na dikanda ya ndombe. Alors, beto me zaba ti kilumbu yina lutaka bimangu mingi, ni kilumbu yina beto salaka kinkwezi, donc alliance ya mona diaka na Nzambi Mpungu Tulendo. Mais ni kilumbu yango, na babwala, me beto kwenda na babwala, baba biso konaka bana bilanga, ba ko buku bankwini, bo mu kele ve, autant que c'était des jours, nge lenda kota ve brousse. Ça veut dire nge kwi kwamisa ve brousse. Donc même kilumbu yango, on oblige à respecter insi. Hein, ka lumona ko? C'est le jour même que nge lenda monter ve même na insi na kubuka me bangashi. Nge lenda kota ve na brousse na kubuka bankwini. Parce que bankwini ke sala makelele. Même na mpimpa ke buka ve bankwini. Donc, kilumbu ya mpika, kilumbu yina bakoko ba me kukwenda ve ata place. Mais bubu ya me na ba société. Ya me nge me signer contrat, tout, tout, tout. Si bangunza quand même, beto kuma beto bake, hein. Beto ku quand même un paquet par rapport à avant. Beto na kona évoluer quand même. Beto na kuma besi mingi. Mais imagine na kati ya ba société, déjà même na kati ya ba société, ba ke na embaucher bangunza, parce que beto ke na bangunza sala ba société ke ba ke na sala be l'État, non? Hein, l'État et tout. Bangunza ke na sala partout. Ke na sala partout. Beto ke na ba député, c'est bangunza. Ba ke là-bas aussi. Alors, na kilumbu yina, toutefois que beto ke na kwenda signer ba contrat na ba société, beto na zonza na bawu, en tout cas, mercredi, mu lenda sala ve. Parce que avant de signer le contrat, faut parler. Si beto ke dia zole, tatu, iya, na kati ya ba société, parce qu'ils ont besoin de nous, beto ke dia paquet. Bon, kaka ni beto ka bena kobosika, kaka ni beto sika ba na embaucher, ba lenda ba embaucher. Là, on s'est remarqué déjà que ba mercredi, bawu ba ke kwenda façon nani, façon neti ba musulman. Ya ke bena musulman, même si nge me baka muntu kuta na boutique, nge na ye kikulu kieto, nge na bisa un papa, vendredi faut nge sala, nge sala ve kisalu, jamais. Ya ke bena na muwara yina, même si nyanza ke ni yaya Lubalu ke kotisaka 10 000, là nge kwiza yaya Mazo sa bala na boutique ya munu. Même si nge me kwiza, nge me ya lukwala, asalama le kulu nge le kwamisi yaya ve. Nge le kwamisi yaya ve. Nge ke kwenda na grand marché un vendredi, même na ba quartier, nge ke me se remarquer que ba boutique ya kukanga. Parce que bawara me zitisa kilumbu yina. Vraiment, mais kisalu ke vraiment paquet. Vraiment, yina kona sala ti mpasi. Vraiment, toutefois kona dila même. Ni même ba escroc na sala mpasi ya ba Kongo ye. Parce que na sala mpasi. Beto ke na sosa que balongo basakumunu beto. Beto nyonso ke na kona kwama, ba galère, ba maladie, ba inki, ba mpandu, même makasi ya ye, ba lisalisi, ba nini ya kisi meno. Mais nge ke na buka dikasa, na sumbi, nge dia na bozo, dia dula, dia na meno. Donc, même ba bisimbi, hein, on sent qu'il y a un problème. Mais beto ke na zitisaka beto ve kilumbu ya mpika, c'est grave. Vraiment, batata na bamama, on doit prendre conscience. Mu préférer même que ba samedi beto va nombre ye que mpika. Mu na décider mu même que na semaine plus jamais ba culte ya jour kaka. Beto nateka culte kaka ya mosi kaka na semaine na lumbu ya mpika. Moi, je peux décider ça. Beto vanda kaka na journée mosi kaka ya mpika yina. Suka toute la journée beto ke là. Mais beto vanda conscient. Nge ke boss personnel, nge ke sala na ba société, beto kwenda na ba société na mpika na ba yinwa beto. Beto besoin na chef, parce que chef ke na besoin mayele, nge pesi nge yawu. Besoin na ye, bon, fana mu sala dimanche. Dimanche, kaka ataki mpe. Sala ata dimanche, mais mpika beto zitisi yawu. Mu na zonza mingi ve, mu me tonda. Alu bona ko? Bona makutu. Awa. Tuku ba manene. Ngeta. Mpika. Beto zitisa mpika. Si nous voulons prospérer, nous voulons aller de l'avant, si beto zola kwenda na mantwala, kutambula lusakumunu ya bakoko. Parce que ni bawu batukangaka kilumbu yayi ke, kilumbu yayi beto me moka na Nzambi yayi, ya lenda vanda mutindu ba bilumbu nyonso ve. Et à chaque fois que beto ke na kuvukana na kunanguna bisambu na kilumbu ya mpika, ya ke na kukuma kilumbu mosi ya lulendo. C'est ça l'égrégore. L'égrégore, on le charge d'énergie. C'est la communauté qui charge un égrégore d'énergie. Tukubamane. J'ai pas beaucoup de choses à vous dire aujourd'hui. Balongo, bandi zola ti beto bakuswa badiambu ya. Parce que toujours on parle, on parle, on parle, on dirait que vous ne comprenez pas pourquoi ce jour est sacré. Tukubamane. Mbote nge lemba kukwiza samedi. Kwiza na mpika. Ça compte 10 fois plus. Les ngunza prient le mercredi. Il y a des ngunza qui savent même pas pourquoi on prie le mercredi. Les ngunza sont pieds nus le mercredi. Il y en a qui savent même pas pourquoi on est pieds nus le mercredi. Makulungulu ya inki? Ka kwenda landa ngulungulu. C'est grave. On n'est pas des religieux. Bon, tuyirikaka samu Tufweni zaba pourquoi on fait tel acte, pourquoi on pose tel acte. Je suis pieds nus le mercredi, pourquoi je suis pieds nus le mercredi? Faut na zaba. Tukubamane? Je ne dois pas aller faire des travaux bizarres le mercredi. Pourquoi je ne dois pas aller faire des travaux forts le mercredi? Même chez moi à la maison, mon ménage, je dois faire légèrement, moi, coup de balai, quoi, à tout manger. Pourquoi? Moi, ma femme de ménage, elle sait que le mercredi, elle ne doit pas renverser les fauteuils. On doit savoir pourquoi. Pourquoi c'est comme ça. Si on a compris pourquoi c'est comme ça, on va respecter le jour. Si on ne respecte pas, c'est parce qu'on ne sait pas. On n'a qu'à se dire la vérité. Beto ke kwani bangunza, beto zaba beto ve mpika yango kele inki. On fait les choses parce que bankaka ni bo basadila. En fait, on comprend pas. On fait les choses parce que bankaka, ils ont fait comme ça. Bankaka, ils priaient le mercredi, donc beto mpe le mercredi. Non. Mais faut zaba. Sinon, après, on devient des religieux. Or, on n'est pas des religieux. Les actes qu'on pose, on doit les connaître. Tukubamane? Tata na bamama, prenons conscience de ça. Prenons conscience de ça. Twazitisa mpika. Sinon, il y a beaucoup de choses qui ne vont pas marcher dans nos vies. Tant qu'on ne va pas respecter le mpika, il y a beaucoup de choses qui ne vont pas marcher dans nos vies. Parce que c'est l'égrégore. Mpika utusakumunanga. Bia bionsono biena mu luvungulu lwa mpika. Qu'est-ce que tu vas aller chercher que tu vas trouver si tu respectes pas le mpika?